Grani je thancani khorang no je yasaknai je thancani khorang ni yamrok yasaknai abo haike je phainai rok jottono chini tiprasa jottono chini tipra dofani kwbangma hodani miliwi tipra dofani thanchao bubagran thanchao tini yakir sepaika jeng oro nukha abo haike Maisara parani 30 family ni 78 voter tai Guru Doyal parani 48 family ni 116 tai Dilendra parani 26 family ni 66 tai Chondi para 15 family ni 35 kai Diksoram parani 45 family ni 135 aba haike total 1 Pisarai parani 26 family ni 81 voter aba haike jeng total mankha 290 poribar ni 511 voter ga abo belaikena hambai chini bubagra ni thancani khorang no borok yasakha tai bwskang ni salo borok bahaino abo haikeno yapiri sewi thangteng bongni bisingti tebo je phaina musungnai rok chini bisingti oro chini okra borom gunang agini XCM norok saimanu borom gunang Buddha Deborma bau tini oro phaijak tai bobo abo hai oktena jeng jotto godaloi tini yango sakra rok kabangmano tongo o jaga bodol kabangmano oboni bisingti no sung bwskang ni salo tebo o bubagrani thancani busungno tebo sungsar gunang ni piri dinai jotno no bele bele ke hambai chini bubagra logirikha jeng tipra dofarok thanchangkha